lefelau gwahanol, ysgafn, ddifrifol. Pan ydyn ni'n cwrdd â dieithryn neu hyd yn oed unigolyn dyn ni'n nabod, un digwyddiad gyffredin ydy hwn o'i cam-ddehongli nhw, ond rydyn ni ein hun yn medru cael ein cam-ddehongli hefyd. Fel cydnabyddir, mae syndrom Asperger yn anweladwy ar y dechrau, ac mae pobl na chanddynt syniad amdani yn medru cael yr argraff anghywir am siwt unigolion, sydd yn frawychus iawn ac yn medru bod yn ofidus iawn yn dibynnu ar y sefyllfa. Y brif materion mae rhai ag SA ac awtistiaeth yn medru ffeindio'n drafferthus neu jyst yn anodd falle ydy mynegiant wynebol, iaith y corff a thôn llais. Ac mae hwn o bosib oherwydd ei ffocws at fanylion bach, ond ar yr un pryd mae eu sensitifrwyddau eraill yn medru cael effaith, ac mae hynny'n cynnwys gofod rhyngthyn nhw eu hun a'u hamgylchfyd. Pan rydyn ni'n siarad gyda rhywun dyn ni wir yn gwerthfawrogi, dyn ni ddim yn meddwl am hwn, ond mae'n tôn llais wedi ei effeithio. Ella, newn ni deimlo mor gyffrous ac amlaciedig, mae'n tôn llais yn dangos hynny i gyd, achos mae'n swnio'n ymlaciedig ac weithiau'n glair. Mi fydd hwn i gyd yn dangos hefyd yn ein mynediadau gwynebol a iaith ein cyrff ni. Tra mewn sefyllfaoedd straenus, mi fydd y symptomau yma fallai'n fwy dyn a thrwm. Fedrwn ni ddweud os yw rhywun yn grac er enghraifft, byddent yn edrych yn grac, newn nhw siarad yn finiog. Pan mae rhywun yn teimlo'n ddiflas, efallai newn nhw hongian yn isel, a bydd ei gwynebau wedi cwmpo. Weithiau efallai newn nhw fwmian, newn nhw. Ond a fedrwn ni ddweud bob amser sut mae unigolyn yn teimlo? Ydyn nhw'n meddwl yn wahanol i'r ffordd maent yn ymddangos efallai? Does neb ohonom ni'n delepathig, cofiwch. Dyn ni ddim wir yn nabod rhywun ond i bai y fedrwn ni wir gamu mewn i'w sgidiau. Os edrychwn ni ar unigolyn mewn amgylchfyd gyhoeddus, mewn siop neu ar fws neu unrhyw o gwbl, yn dibynnu ar y sefyllfa, efallai byddent er enghraifft yn edrych yn starn yn ein beidd ni, ac felly o bosib newn ni feddwl eu bod nhw'n unigolion gwrthgymdeithasol neu piwis. Ond sut gwydden nad ydym ni neu cam-ddehongli nhw? Ella dydyn nhw ddim yn hoffi'r amgylchfyd o'i cwmpas, neu o bosib dyn nhw jyst ddim yn hoffi person penodol o fewn o'r amgylchfyd hynny. Bydd angen i ni edrych yn agosach, heb syllu'n anghwrtais, a dadansoddi'r unigolyn yna yn resymegol. Efallai yn y diwedd, newn ni feddwl ei bod nhw jyst yn edrych yn dyn oherwydd ella dydyn nhw ddim yn hoffi'r amgylchfyd o'i cwmpas, neu o bosib dyn nhw jyst ddim yn hoffi person penodol o fewn o'r amgylchfyd hynny. Nid fi'n i chi yn angenrheidiol, fedr fod yn rhywun o'n cwmpas. Efallai maen nhw'n meddwl bod gormod o sŵn yn mynd ymlaen, neu gormod o olau, ac felly wedi dallu gormod i feddwl am rhywbeth arall. Gan hynny, dyn ni newydd gan ddarllen mynegiant gwynebol ac, neu, iaith corff yr unigolyn, ond mae'r unigolion eu hun yn medru camddarllen pethau hefyd. Efallai newn nhw feddwl ein bod ni'n syfydanu arnynt pan mewn gwirionedd dyn ni jyst wedi synnu'n ddirgel ar eu gweithrediadau. Hefyd, mae pobl ag SA ac awtistiaeth yn medru bod yn llythrenol, ac ni fyddent bob amser yn medru dweud os yw rhywun yn jocian neu'n siarad o ddifri, a fedr hwn cael ei effeithio hefyd gan yr amgylchfyd, neu rhywbeth arall o bosib. Er enghraifft, os dwedwn ni wrthyn nhw, gwisgwch eich cap meddwl, efallai newn nhw ddweud, sdim cap gen i, sydd ddim yn ddoniol o gwbl, maent wedi ein cymryd ni'n llythrenol. Does dim byd difyr neu anarferol yn unrhyw rhan ohoni'n sicr. I gyd sy'n rhaid i ni wneud ydy esbonio iddynt mae jyst ddywediad ydyw yn golygu i ddechrau meddwl a chanolbwyntio ar rhywbeth. Mae rhai ohonoch chi mae'n bosib wedi gweld y ffilm Rain Man sydd yn bythdi person awtistig. Mae yna un golygfa lle bod dynes yn dangos Rain Man sut i dawnsio pan yn mynd mas ar rhywun, ac mae hynny'n arwain at ei hun ei gusanu yn y diwedd. Pryd ni, mae hi'n gofyn iddo sut oedd hwnnw'n teimlo, ac mae fo'n ymateb gwlyb. Dychmygwch os oeddech chi'n ystod lawr wrth law yn gwylio'r digwyddiad yna, neu jyst yn cerdded heibio i fynd rhywle. Dydych chi erioed wedi gweld y dyn yna? Be felly newch chi feddwl amdano wedi iddo ymateb fel yna? Byddech chi'n meddwl, dyma rhywun sy'n bywys ac yn cysau mynd mas gyda rhywun? A fyddwch chi'n ymateb o gwbl? Mae'n well peidio gwneud.
ddim ots pwy yw'r unigolyn, oherwydd os nem ni, o bosib deimlai'r unigolyn yna'n ofidus gyda fo neu hi ei hun. Ellan newn nhw feddwl eu bod nhw wedi gwneud camgymeriad gwirion chwerthinllyd, a nid dyna di'r achos o gwbl. Bydd petai person ag SA neu awtistiaeth yn trio siarad i chi ac yn meddwl nad ydych chi'n edrych yn hapus neu'n gyfeillgar? Sut newch chi deimlo wedyn os mae nid dyna oedd yr achos o gwbl? Mi fydd yn syndod, ond i gyd sydd angen i ni ddeud wrthynt ydy beth bynnag faswn ni'n dweud wrth unrhyw un. Rhywbeth fel, na, dwi'n iawn wir, dwi jyst braidd yn chwilfrydig i wybod am rhywbeth. Efallai nad oeddem ni'n edrych yn chwilfrydig iddyn nhw yn y lle gyntaf, ond mae fe wastad yn llwch air yn y diwedd i wybod teimladau unigolyn. Fedr unrhyw un gamddeall person neu unrhyw beth o gwbl. Does neb yn berffaith. Dyn ni jyst angen edrych cyn i ni leidio ac edrych yn galetach cyn ddod i gasgliadau. Rhaid i ni beidio byth dybio bod unigolyn yn ormesol neu'n anhapus oni bai bod tystiolaeth i brofi fel arall. Mae mynegiadau gwynebol, iaith y corff a thôn llais yn mynd gyda'i gilydd i gyd, ond jyst fel popeth arall, dydyn nhw ddim yn dweud popeth i ni am unigolyn. Mae'n byd ni yn lle gymleth iawn, ac mae pobl archollad o'i dal yn dioddef o achos cam-ddehongliadau ac anwybodaeth. Cafodd Bywyd o fewn Syndrom Asperger ei gyflwyno a'i gynhyrchu gan Nath Trevett. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, ymwelwch â nathtrevett.com a gadael eich adborth ar y dudalen Asperger. Diolch am wrando.